Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги гимназиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Ил Түмэн депутата Михаил Ильич Эверстов. Бүгүн биһи киниттэн оҕолор быдан элбэхтэ ыйытар вопростарын ыйыталаһыахпыт. Оҕолор эһииттэн ыйыталлар депутат буолар хайдаҕый диэн. Мин билигин оҕолору кытта көрсүһүүгэ эмиэ кэпсээтим. Депутат диэн кимий, депутат тугунан дьарыктанары тугу үлэлиирий диэн. Ону оҕолор бары өйдөөтүлэр уонна ити эн эмиэ истэн холобура олордоххуна күүстээх да боппуруостары биэрдилэр дии. Холобура развлекательный центрбит Дьокуускай куорат үчүгэй суох диэтилэр. Суолбут-ииспит мөлтөх диэтилэр дии. Уонна биһиги дойдубут саха эрэ иннин диэки сайдарыгар үлэ ыытахпытын баҕарабыт диэтилэр. Ону холобура мините үлэ ыытахпын баҕарабыт диэбит уолга республика халаачыта буол улаат үчүгдүк үөрэн бэйэҕин холобура кыаххын көрдөр уонна бартын сайыннарыҥ диэн алҕаатым дии. Ол иһин буоллана холобура этиэхпин баҕарабын депутат саамай сүрүн үлэтэ депутат саамай сүрүн холобура хамсаныыта диэн дьонугар сэргэтигэр кинини талбыт дьоҥҥо бэриниилээх буолуохтаах. Уонна кини бэйэтин дьонун сэргэтин бу биһиги былааспыт иннигэр көмүскүөхтээх, кини туруорар боппуруостарын тиһэҕэр тиэрдэ үлэлиэхтээх. Депутат диэн этэргэ дылы күн бүгүн бэйэтин ис сүрэҕиттэн дьонугар-сэргэтигэр баҕарар буоллаҕына наһаа туһалаах киһи. Депутат буоларга Мин санаабарыттан аан бастаан баҕа наада, баҕа наада. Онтон үөрэх наада, билии наада. Онон депутакка холобура турар депутакка депутат буоларга программа оҥороргун иннин диэки холобура дьоҥҥо эһэргэ көмөлөһөргөр хамсаныыгар чэпчэки буотах. Ол иһин холобура күүстээх үлэттэн элбэх сыраттан тахсар депутат депутат үлэтэ. Оҕолор уонна маннык вопрос ыыталлар. Үрдүк үөрэҕэ суох улахан киһи буолуохха сөптөө диэн. Мин санаабар улахан киһи диэн холобура холобура маннык улахан киһи диэн кими уонна тугу кими этэбитий холобура биһи улахан киһи диэн. Хороҕор булаана туох да үөрэх уох дьоннор туох да үөрэх уох дьоннор холобура булчут буолаллар. Улахан үөрэх уох дьоннор балыксыт буолаллар. Тракторист буолаллар, тутуу үлэһитэ буолаллар. Холобуранан мин санаабар улахан киһи диэн бу дьон барыта убаастыыр, дьон барыта ытыктыыр киһитэ хайаан даҕаны үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах диэн санааны мин бэйэм киһи быһыытынан улаханнык аттан наһаа күүскэ хөп түһэн алаппын сөп. Холобура хороҕор үрдүк да үөрэхтээх дьоннор киһи улахан киһи диэн ааттаабат. Ол аата үрдүк үөрэхтээх дьоннор улахан киһи званиетын хороҕор сүкпэттэр. Ото үрдүк үөрэх хин биир наада, хин биир наада. Үөрэҕи уох киһи бэйэтин холура баҕатын, бэйэтин санаатын олоххо киллэрэрэ наһаа ыарахан. Антон, эн бэйэн туох үөрэхтээххиний? Мин бэйэм буллааны бастакы үөрэҕим биһиги Якутскай государственный университеппытын инженер-строитель диэн тугун үөрэҕин бүтэрбитим. Иккис үрдүк үөрэҕим юриспын уонна мин экономическай наука кандидатабын. Ол аата мин холобура хас даҕаны салааннан үс үрдүк үөрэхтээхпин. Уонна оҕолорго тугу баҕара этигитий инники суолларгар? Мин оттон оҕолорго аан бастакы баҕам диэн чэгиэн-чэбдик буолуохха наада. Холобура доруобуйа баар буоллаҕына атынын барытын ситиһэргэ чэпчэки. Онон доруобуйанан дьарыктаныахха наада, спордунан дьарыктаныахха наада, олох закалкаланыаххын наада, үчүгэйдик аһыахха наада. Үчүгэйдик үөрэниэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ билигин бэйэтин аһарбытын курдук үөрэҕиҥ холобура ситиһиилээхтик үөрэммэт буоллаххына бэйэҥ баҕаҕын олоххо киллэрэн наһаа ыарахан. Ийэни аҕаны таптыахха наада, ийэ дойдуну таптыахха наада. Онон оҕолорго баҕарыам этэ бары этэҥҥэ буолалларыгар. Аха. Махтал. Биһиҥи да көрсүөххэ диэри.